Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхне Хирти Сӗнтӗр, Хирти Ӗнел, Хирти Янкасси, Нӗркеҫ, Ҫӗнӗ Кипеҫ, Тӗвенеш ялӗсем кӗреҫҫӗ. Кунта пурӑнакансен йышӗ 1600 ҫынран иртет. 13 ҫул ытла ӗнтӗ Геннадий Ефремов ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Чи лайӑх ертӳҫӗ пулма та тивӗҫнӗ ҫак тапхӑрта. Кӑҫал вӗсем Раҫҫейри чи хӑтлӑ ял тӑрӑхӗ конкурса хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Ял поселенийӗнче мӗн ӗлӗкренех ӗнтӗ ҫав тӗрлӗ спортпа питӗ туслӑ пулнӑ. Паллӑ ҫынсем тӗнче шайӗнчи чемпионсем те пирӗн пур. Кузнецов Василий Семенович пирӗн Чӑваш Республикин чемпионӗ пулнӑ. Вӑл виҫӗ енлӗ ӑмӑртассипе ҫӑмӑл атлетикӑра. Ял поселенийӗн главин кубокне ҫӗнсе илессишӗн турнир пулса иртет. Хоккей вӑййине пуҫарса яракан ӗнтӗ Воронов Владимир паян пирӗнпе ҫук ӗнтӗ вӑл. Унӑн ячӗпе ӑна асӑнса турнир иртет. Афганистан воин-интернационалистсен ячӗпе хоккей турнирӗ иртет. Николай Можаев пирӗн Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче вӑл лыжӑпа йӗлтӗрпе чупса ӗнтӗ ҫуран чупассипе ӗнтӗ маттурччӗ. Унӑн ячӗпе турнир ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата футбол вӑййи ҫав тӗрлӗ вӑй илсе пырать тесе каламалла пулӗ. Кунта ӗнтӗ вот пирӗн Прокопий Григорий Анатольевич йӗркелекен Ваня Быков Чечен вӑрҫинче пуҫне хучӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн. Ҫавӑн ячӗпе асӑнса ирттерекен турнир 15-мӗш ҫул кӑҫал пулса ирттерӗмӗр ӗнтӗ. Янкасси ялӗнче ҫамрӑксем, ял ҫамрӑкӗсем хӑйсем пуҫтарӑнса мини-футбол площадки турӗҫ. Патвар ят пачӗҫ ӑна вӗсем. Унта та кашни ҫулах Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн рождественский турнир ирттерме пуҫларӑмӑр. Виҫҫӗмӗш ҫул кӑҫал пулчӗ. Мини-футбол выляҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе те выляҫҫӗ. Хӗрарӑмсене те хутшӑнтараҫҫӗ ҫак ӗҫсене ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн волейбол вӑййи ҫав тӗрлӗ аталаннӑччӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Георгий Николаевич Чернов ячӗпе кашни ҫулах кубок илсе хатӗрленӗ те ҫак кубокшӑн те турнир иртетчӗ. Ирттерсе пынӑ кашни ҫулах. Ытларах ӗнтӗ ҫак уявсене тӗрлӗрен вӑхӑтсене пайласа тухнӑ ҫулталӑк тӑршшӗпе. Ну, паянхи кун ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ ячӗпе ӗнтӗ кашни ялта тенӗ пекех ӗнтӗ пысӑк ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Ҫак ӗҫре эп мӗн каласшӑн, администраци тытса пырать, ертсе пырать тесе каласшӑн. Ну, бюджетсем ӗнтӗ пӗлетпӗр халь, пирӗн бюджетра укҫа сахалли пирки. Спорта аталантарас ҫӗре ӗнтӗ укҫа ҫителтан таран уйӑрса хӑвараймастпӑр. Ман палӑртса хӑварас килет ҫак чӑннипех те спорта юратакансене, сывӑ пурнӑҫ йӑли-йӗркишӗн тӑрӑшакансене мухтаса хӑварас килет. Пӗрремӗшӗнче Прокопий Григорий Анатольевич. Кашни ялтах пур вӗсем. Хӑйсен вӑйӗпе Ҫӗнӗ Кипеҫре хоккей площадки туса хучӗҫ терӗмӗр, Янкассинче футбол площадки турӗҫ. Ҫакӑн пек интересленекен ҫынсем пур чухне маншӑн ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Вӗсене ман пулӑшса пӑртак поддержать туса кӑна пымалла. Хавхалантарса пымалла тесен тӗрӗсрех пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та савӑнатӑп. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек активлӑ пурнӑҫ ҫине тӗрӗс куҫпа пӑхакан ҫынсем пурришӗн. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнчех. Пирӗн хоккей команди район шайӗнче малти вырӑна кӑҫал ӗнтӗ район кубокне ҫӗнсе илчӗ. Хамӑр турнирсене хамӑр поселенинчи командӑсем кӑна мар, кӳршӗ ялсене, кӳршӗ районсене чӗнетпӗр. Хӑйсем те пирӗн спортсменсене чӗнеҫҫӗ. Ак нумаях пулмасть кӑна Елчӗк районӗнче турнир тоже воин афганец ячӗпе интернационалист ячӗпе унтан та вӗсем кубок ҫӗнсе таврӑнчӗҫ. Савӑнтарать, малашне татах та ӗҫлеме те хавхалантарать. Ҫакӑн пек пирӗн активлӑ халӑхсем пулни, сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн тӑрӑшса пурӑнни. Хирти Сӗнтӗр тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем те, аслӑрах ӑрурисем те спорта питӗ хисеплени, юратни тӳрех курӑнать. Хоккеистсем 63-ре 64-та кайнӑ хоккейла вылять Иванов Александр Кипеҫ ялӗнче. Вӑл тоже ҫамрӑк ҫын пек вӗт. Ирех тухать, тӑваттӑра ҫывӑрмасть тухать, ҫав полине хырма тытӑнать. Ӑна кура ҫамрӑксем те ӗнтӗ хутшӑнаҫҫӗ. Халь шкул ачисем, конькисем илтереҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсене, форма ашшӗ-амӑшӗсем илсе параҫҫӗ. Хоккей вӑййине хутшӑнаҫҫӗ. Хоккей вӑййи кӑна мар ӗнтӗ, тата ытти вӑйӑсене те. Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, хӗллехи вӑхӑтра ӗнтӗ хоккей маларах пырать ӗнтӗ, ҫавӑнпа паян ӗнтӗ ун ҫинчен сӑмах ытларах пырать пулӗ. Вӑл кӑна та мар, халӗ каҫсерен урама тухатӑн та, малтан халӑхсем ӗнтӗ халь ӗлӗкхи пек мар ӗҫ сахалтарах. Ялта та хӗллехи вӑхӑтра уҫӑлма тухатчӗҫ ушкӑнӑн-ушкӑнӑн. Пӑхап та халь чылай ҫулланнӑ ҫынсем йӗлтӗрпе ярӑнаҫ каҫпа тухнӑ урама кӑштӑр-кӑштӑр шуса пыраҫ. Ну, теп, маттур, маттур тесе савӑнса пӑхса тӑрать вӗсене. Вот, наверное, витӗмӗ ҫакӑнта курӑнать те пуль ӗнтӗ. Ҫамрӑксем кӑна мар, ваттисем те, хӗрарӑмсем даже йӗлтӗрпе тухаҫҫӗ каҫпа. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑйӗн ҫырӑвӗнчен те каланӑччӗ, спортпа туслӑ ҫын ӗнтӗ яланах малалла талпӑнать тесе эсир кунпа килӗшетӗр ҫак ҫырупа? Ну, кунпа килӗшмесӗр тӑма май ҫук ӗнтӗ. Вӑл пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев та, Раҫҫей Президенчӗ Путин Владимир Владимирович та ӗнтӗ паянхи кун уйрӑмах сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн спорта аталантарасси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла тесе эпир тоже ӑнланса тӑратпӑр, пирӗн халӑх та ҫавна ӑнланать тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. И ҫавӑнпа та, наверное, хамӑрӑн бюджетра укҫа сахал пулсассӑн та мӗнле те пулсан спортшӑн тӑрӑшакансене пулӑшса пырас килет. Витӗмӗ пурах. Сирӗн паян питӗ пысӑк ӑмӑрту иртет ӗнтӗ Иван Быков ячӗпе. Эсир ӑна мӗнлерех хаклатӑр? Эп ҫак турнира ӑна кашни турнир пуҫламӑшӗнче те калатӑп ӗнтӗ. Вӑл ҫак турнир иртни чи пӗрремӗшӗ Ваня Быкова халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗрлӗхе асра хӑварасси пулать. И унтан тата ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарса сывлӑхлӑ пулса Михаил спорт, хӗрачасене калап спортпа интересленетӗр, йӗлтӗрпе арнатӑр, ҫуран чупатӑр, вӑл вит теп сӑн-пите илемлетет, пилӗке ҫинҫерех тӑвать тесе калатӑп ӗнтӗ. Ну, кулаш-ха ӗнтӗ вӗсем тепӗр чух. Ну, на самом деле чӑннипех те арҫын ачасене вӑл ҫитӗнсе пыракан ачасене сывлӑха ҫирӗплетме, шӑмшака тӗреклетме пулӑшать. Ну, паллах ӗнтӗ, ҫакӑнпа ҫыхӑнтаратпӑр. Енчен те эпир сывлӑхлӑ пулсан, ҫирӗп пулсассӑн, пирӗн ҫӗршыв та тӗреклӗ пулать, пирӗн ҫине ют ҫӗршывсем шикленерех пӑхаҫҫӗ тесе каласшӑн. Эсир хӑвӑр мӗнле спорт тӗсӗпе туслӑ? Спортпа хоккейла выляма пуҫларӗҫ те ачасем. Эп тоже ӗнтӗ мӑнуксем килеҫҫӗ те вӗсемпе пӗрле конькипе карӑм. Кивӗ коньки каймастчӗ, ҫӗнӗ пластик коньки илтӗм. Халь ӗнтӗ кӑҫалхи ҫула веҫ хоккейный обмундирование веҫ илсе пӗтертӗм. Ӗҫрен килсен пушӑрах чухне каток ҫине тухма хам та васкатӑп. Каток ҫине тухмастӑн та каҫпа телевизор вӑнтарать. Каток ҫине тухас килет. Йӗлтӗр те пур ӗнтӗ. Пушӑрах чухне май пур чухне йӗлтӗр ҫине те тӑма тӑрӑшатӑп. Хӑвӑр ял тӑрӑхӗнчи районта пурӑнакан ҫынсене мӗн сунатӑр эсир? Кунта мӗн калас килет эп ӗнтӗ районта калаҫнӑ чухне те калатӑп ӗнтӗ пирӗн ял тӑрӑхӗ тесе вӑл спортивный ял тӑрӑхӗ тесен спортпа туслӑ ял тӑрӑхӗ тесе калатӑп. Ытти ман коллегӑсем те пӑхаҫҫӗ, да, чӑнах та теҫӗнде сирӗн унта теҫӗнде что волейбол, хоккей, футболе пур енӗпе те маттур их унта тесе ӗнтӗ калаҫҫӗ ӗнтӗ. Даже кӑштах, наверное, ӑмсанаҫҫӗ те пуль тесе каласшӑн. Ҫавӑнтах каласа хӑвармалла ӗнтӗ кунта пирӗн Нӗркеҫри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул тӳпи те сахал мар тесе каласшӑн. Вӑл шкул ачисем те пирӗн районти тӗрлӗрен ӑмӑртусенче малти вырӑнсене ытларах чухне йышӑнаҫҫӗ тесе каласшӑн калас килет. Чӑнахах та ҫапла. Ну, кунта каллах ӗнтӗ тата ҫак спорта явӑҫтарасси спорт учителӗсенчен, физкультура учителӗсенчен нумай килет. Волков Алексей Федорович асӑнса хӑварас килет. Вӑл халь пенсинче-ха, но ачасене вӑл Ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма ӗнтӗ футбол, волейбол тата ытти йӗлтӗрпе ярӑнассисене ӗнтӗ пурне те ҫаксем патне вӑл ҫыхӑнтарать. Шкул ҫумӗнче ачасен, ҫамрӑксен спорт секцийӗ ӗҫлет. Вӑл Алексей Федорович эрнере виҫӗ хутчен вӗсемпе занятисем ирттерет. Районта пурӑнакан ытти халӑхсене те каласшӑн, пирӗн поселенинче пурӑнакан спортсменсенчен ҫавӑн пек хӑйсен хавхаланӑвӗпе ӑмӑртусем йӗркелесе, пысӑк турнирсем ирттерсе яракансенчен тӗслӗх илмелле тесе каласшӑн. Вӑл ведь спорт, малтанах каларӑмӑр, вӑл сывлӑх пирӗн чи малтан.